Alright, nos ta ya un bia mas den bo programa Bista Profétiko. Awe nochi nos bai trata un tema sumamente interesante. E tema lo e tema ta papia awe nochi abuso den iglesia. Asina ta ku awe share e tema aki mientras ku nos ta bai desaroy'é. Si kada un di nos por share asina nos por haña mas hende ku por wak huntu ku nos i kompartí tambe nan pensamentu miéntras ku nos ta amplia riba e tema aki. So awor mi ta bezig ta share asina mas hende por sa ku nos ta on i asina nan tambe por join tambe. Permití mi, permití mi mand'é live n'e momentunan aki. Alright. Asina ta nos ta di e tema awe, nos ta bai papia un tiki, elaborá riba e título aki, Eskándalo den Iglesia. No ta un tópiko ku hopi bia bo ta skucha di dje, pero awe Beibel tambe ta amplia riba dje i ta siña nos ke kue awe riba dje. Dikon? Pasobra awe nos tin hopi pensamentu rondó di tur lokual ku nos ta eksperensiá, nos ta mira ta pasa, i hopi hende awe a pèrdè nan konfiansa den iglesia, pasobra hopi ta bisa, ok, pero iglesia ta supos di ta e lugá kaminda tin pas, kaminda tin trankilidat, kaminda tur kos ta ei ok, pero a sosodé ku tin be bo ta skucha komentario, skucha kosnan ku ta sosodiendo, finalmente e hende ta bisa, Amo, si mi tin ku bai iglesia, anto mi tin bai topa e kosnan ei den iglesia, ta mihó mi keda pafó, pasobra pafó mi ta mihó, algun ta bisa. Dus p'esei awe nos ta bai wak eigenlijk si esei ta e posishon korekto òf esei ta e posishon inkorekto, debí na lokual ku hende ta mira Notisianan ku ta sali ku ta papia di diferente kosnan ku ta sosodé den iglesia. Manera nos por mira awe tambe riba screen, nos ta mira kosnan ku nos ta mira ta sosodé den hopi iglesianan. Nos ta mira kinanan riba pantaya, e sapatunan komo protesta na porta di iglesia. Manera nos por lesa kiko tin riba e blachinan, nos ta mira kinan Pastornan tambe ku ta kai será, i bo ta puntra bo mes kon bin un pastor por kai será. Ta suppose ku e pastor mester ta ministrá e palabra na na hende, ta suppose ku e mester duna speransa na hende, prepará e hende pa e hende finalmente por bai shelu, pero awor e pastor mes ta trai trali, esun mes ku tin e palabra di Dios, Awoki e mes ta kai será i ta wòrdu akusá pa kriminalidat òf otro tipo di aktonan kontra abuso kontra hende muhé, kontra mucha òf tur e tiponan, robo tambe ku tur eseinan. Manera nos ta mira riba pantaya, nos ta mira tambe, si mi kòrda tambe un bia nan a detené un pastor tambe ora e tabata bai afó. Nan a ñe ku tantu mil dòler, mas ku 10,000 dòler, den un maleta i nan a puntr'é ta na unda el a haña sèn ei. Anto finalmente el a bisa, Ta sèn di misa, pastor e ta, ta diesmo, ku tur eseinan. Dus awe nos ta mira hopi dje e kosnan aki, nos ta mira riba screen, hende pèrdè nan konfiansa tambe ora nan a mira ku hopi dje pastornan ta birando riku tambe i nan mes ta kedando pober. I nan ta bisa, No, nos no ta duna sèn mas, nos no ta duna ofrenda mas. I ora ku bo papia di ofrenda òf diesmo, e hende ta bisa, No, esakinan ta riku, nan ke bira. Ora nan wak e kas, por ehèmpel, ku e pastor tin, ora nan wak e outo ku e ta kore, anto finalmente nan ta bisa, No, e ora ei e iglesia aki no ta e iglesia di Dios. Entonces, si mi kòrda un bia ku mi a invitá un un amigu di mi, Bai iglesia kuné, e di ku mi, ora iglesia, e di ku mi, ora iglesia kaba mi ta bai wak ki outo e pastor ku a prediká ei, kel a bini mi iglesia ne, wak kua outo e ta kore. Anto di mes ora el a sali iglesia kaba ku eseinan, el a bai pafó, e di len wak mustra mi kua outo e ta kore. Pa kolmo e pastor tambe ku ta ta esun na su iglesia. tabata kore un outo, un jeep bieu. E di ku mi, ah, ok, mi por komprondé. Pero e kustumber ta ku ora nos mira, wak esaki, nos mira riba pantaya, nos ta mira e outo, nos ta mira e Lamborghini tambe, ku tur esei nos, bon, nos ta, nochi, nos ta mira tur esaki, nos ta mira iglesia yen yen, pastornan ta bira riku ku tur eseinan. Pero awe mi ke bai den un video y nos ta bai wak e video aki, nos ta bai skuch'el un ratu, anto despues ku nos skuch'el nos ta bin bek pa nos sigui elaborá riba esaki. Laga nos wak e. Nos wak dikon e no ta play. Ok, e ta play, pero e smak e zonido di di an. Vamos a comer di cuenta play, vamos a Los muchachos se la leen, entonces él, el Señor le baja la palabra y él la va, se la va desglosando. Mira, eso dice así, eso dice así. Estas mujeres cuentan cómo el pastor Melvin usaba su pasado en prostitución y otras prácticas para manipularlas. Todo lo que tú hacías en el mundo, todo ese espíritu tú lo tienes dentro. Ahora esos espíritus tienen que salir de ti para tú ser libre. Quienes le siguen aseguran que su poder está en la boca. Y cuando él hace así, en el nombre de Jesús, porque el poder de Melvin no está en la mano ni en su parte como ustedes blasfeman de él. El poder de Melvin está en la boca, porque Jesucristo cuando fue a su casa libertó su mente y su corazón. Pero estas jóvenes testimonian que el pastor les decía que tenía poder para liberar los demonios en su esperma. Que el Señor le había dicho que el poder de él está en el semen. Inmediatamente una mujer recibía de que el semen de él en su parte era libre. Con la excusa de sacar los demonios, cruelmente las violaba. Me manda a buscar de nuevo con Romeri y me entra a la habitación y me dice, Yudelka, ¿cómo tú te sientes? Yo le digo, bien. Me dice, tú tienes que hablar siempre con la verdad, porque tú eres una mujer atada, tú nunca has sido libre. Me dijo, ahora Dios, el Señor Jesucristo, a través de mí, su misericordia te va a libertar a través de mí. Entonces, él nunca me dijo que él hacía eso, sino me tiró y me abrió la pierna y me abrió el panty y me penetró. Nosotros teníamos que hacer ese oral a él, ponerlo en la posición que él quería. Y la mayoría de esas veces siempre yo lloraba. Siempre yo lloraba y cuando yo llegaba a ese lugar yo decía que no me toque, que no me toque, por favor, que no me toque, que no me toque, que no me toque, que no me toque. Él me mandaba a tener relaciones con mi esposo después que él vivía conmigo, para que mi esposo supuestamente recibiera, porque mi esposo iba a ser un hombre de Dios si mi esposo tocaba su semen en su parte, tú sabes, y me mandaba sucia de su semen a vivir con mi esposo. La práctica era cotidiana. El hombre aprovechaba que el grupo estuviera en oración para supuestamente llamarlas a cada una. La alabanza comenzaban a las 3 de la tarde y los clamores. Todo el mundo estaba de Ok. Dus manera nos ta mira inanan, nos por mira tambe lo, nos por scucha tambe di loke ta pasa den algun di iglesianan. Dus hendenan aki ta duna nan testimonio explicando kiko ta sosode de iglesia, ku nan tabata víctima tambe den iglesia pe abusonan aki. Nos bai den un otro video pa nos wak den un otro iglesia tambe kiko a sosode. 1 de la tarde, 13 minutos. Veamos lo que pasa en el Valle del Cauca. En las próximas horas se dará inicio a la audiencia de juicio contra Alexander Alzate Pulgarín, líder espiritual señalado de abusar sexualmente contra varias mujeres cuando eran menores de edad en la ciudad de Cali. Nos conectamos con Eduardo Manzano para que nos cuente detalles de esta historia. Eduardo. Hola Mónica, muy buenas tardes. La audiencia será esta tarde en un juzgado penal del circuito con funciones de conocimiento aquí en el Palacio de Justicia. Son mujeres que dicen haber sido abusadas sexualmente por este hombre que aprovechaba la ausencia de la figura paterna para poder acceder a ellas, acercárseles y luego cometer estos abusos. Fue detenido hace varios meses y en este momento se encuentra en prisión. Estas mujeres aseguran que llegaron a esta iglesia en el norte de Cali cuando aún eran menores de edad. Ambas tenían la misma condición, ausencia de la figura paterna, lo que según algunos exmiembros de la congregación fue aprovechado por el líder espiritual Alexander Alzate Pulgarín, quien fue capturado hace... Ya nos mira dos partes cava, nos mira kiko está sucediendo de alguna iglesia. Entonces, pensé, ora mira, esa de noticia, Ta p'esei ora hende mira esakinan ta bisa, No, mi no ta bai niun iglesia, mi ta keda mi kas, mi ta keda kaminda mi ta, pasobra pakiko bai un iglesia? Suppose pa mihó, anto resultá ku m'a keda menko o pió. Dus p'esei hende awe ta skohe pa keda kas òf keda sin bai. Pero e pregunta awe ta, esei ta e mihó eskoho òf e no ta mihó eskoho? Ki mi hasi den e situashon? Ora mi mira lokual ku nos a kaba di pasa hoy den e video, kiko mi tin ku hasi? I nos ta bai den un parti mas. Anto kaba nos ta bai den e palabra mes pa nos wak kiko e palabra di Dios tin di bisa. Laga nos skucha e pida aki, despues nos ta drenta den un mas video dirèkt pa asina ei nos por mira kiko ta sosodé tambe. Leo. Mimi ni mjane nilipeleka kwa polisi. Wanapeleka polisi na sina makosa ambayo nimefanya. Wakishapeleka mimi polisi, polisi alisema tutengeneza amani, ndio kwa amani ikishakuja ndio wafanye election. Na walisema sasa hii wanafanya election na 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 hawajatengeneza amani. Tulitoka polisi Un tumaini. pariente grita, nan ta rabiá. Dikon nan ta rabiá? Pasobra nan ta bisa e pastor a usa e sèn di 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 ofrenda pa kumpra outo karu ku eseinan pa su mes benefisio. Dus ta p'esei e miembronan a kuminsá protestá, nan tabata protestá kontra e pastor aki ku a kue sèn di iglesia pa e enrikesé su mes. Nos ta bai wak un otro video tambe, mas anto kaba nos ta bai wak den detayes kiko e Palabra di Dios, si Dios ta eens, boso di konosé un punto nos mes tambe, kon Dios ta mira henter e asuntu aki. No simplemente kon ami ta mir'é, no simplemente mi desishon, pero kon Dios mes ta mira henter e asuntu. Laga nos wak un pida video mas pa nos bai saka un konklushon. Can we be real about God just for a moment? He wants you to be healed. He wants you well. He wants you prosper. Come on, say amen to this. My name is Bishop Ron Gibson. I'm Bishop Clarence E. McClendon. My name is Dietrich Haddon. I'm Wayne Cheney. My name is Jay Hazlett. My name is Noel Jones. The Bible says that I wish above all things that you would prosper and be in health, even as your soul prospers. I believe that. P. Diddy, Jay Z, they're not the only ones who should be driving Ferraris and living in large houses. The Bible says that those who sow among us should reap from us. That's implying that the preacher's to be taken care of. I like being successful. Security is a necessary part of what we do. Being a pastor is very dangerous because you have to be perfect at all times. People put you up on a pedestal that you can't live on. Pastors are people just like everybody else. It's all about truth for me from this point on. The truth about my baby out of wedlock, the truth about my Ok, divorce. se It mira happened. kaba. There's nothing I can Basta un par di pida i awor nos por bai bek awoki. Nos bai bek riba e slide. Ok. Nos awor ku nos a mira tur lokual ku nos a mira, nos a mira e bida tambe ku ta wòrdu bibá, nos a mira e parti di abusonan ku ta tuma lugá i tambe nos a mira e partinan di e sèn tambe ku ta wòrdu mal usá kon algun pastornan ta kue e sèn al final pa enrikesé nan mes. I esei awe nos ta bai wak kon Dios ta mira henter e asuntu. Laga nos sali wak un versíkulo awe, e ta bisa asinki, Éksodo diesnuebe, sinku te ku seis, kon Dios su deseo ta pa su pueblo ta den bista di henter mundu. Dus al final, punto numero un, kon Dios ke pa kristiannan ta? Dios ke pa e kristian ta manera nos a mira den e videonan òf kon Dios ta mira henter asuntu? E ta bisa den Éksodo diesnuebe, versíkulo sinku te ku seis, Awor anto, si di bèrdat boso kier obedesé mi bos i warda mi aliansa, e ora ei boso lo ta un tesoro pekuliar riba tur pueblo, pasobra hinter tera ta di mi, i boso lo ta pa mi un reino di saserdotenan i un nashon santu. Esaki ta e palabra ku bo mester papia. ku e yunan di Israel. Ke men loke Dios ke pa su pueblo ta den bista di henter mundu, den bista di henter e nashonnan, Dios ke pa su pueblo ta un pueblo santu. Un santu ta nifiká apartá. Un pueblo apartá pa un propósito speshal. Dus eigenlijk Dios su pueblo tin òf ta supos di ta un pueblo apart pa finalmente demostrá na e mundu e amor di Dios, pa hende por yega na konosementu di e Dios berdadero atraves di e pueblo. Esei ta Dios su deseo pa ku su pueblo, pa duna e mundu, pa lusa e mundu ku e evangelio berdadero. Laga nos sigui wak. E ta bisa den un Pedro dos, nuebe te diesdos, Ma boso ta un rasa skohí, un saserdosio real, un nashon santu, un pueblo pekuliar, pa boso por proklamá e alabansa di esun ku a yama boso for di skuridat na su lus maravioso. Pasobra, versíkulo dies, un tempu boso no tabata un pueblo, ma awor boso ta e pueblo di Dios. Boso no a risibí miserikòrdia, ma awor boso a risibí miserikòrdia. E ta sigui bisa, Stimánan, mi ta roga boso komo peregrinonan i stranheronan pa apstené boso di e pashonnan karnal kualnan ta bringa kontra e alma. Laga boso kondukta ta ekselente meimei di e paganonan, asina ku ora nan kalumniá boso komo malechor, nan por, pa medio di boso bon obranan ku nan ta opservá, glorifiká Dios den e dia di bishitashon. Ke men awe, loke Pedro ta bisa nos finalmente, ku e ke den henter e mundu nos mester ta ehèmpelnan. Dus lokual ku nos ta mira awor di ki ta sosodé den algun iglesianan, eseinan tur loke ta hasi ta duna Dios un mal nòmber. Pasobra ora ku e hende mira e koe e ta bisa, No, ami ke bai niun iglesia, pasobra si e hendenan ei meta asina, anto ami ami ku no ta bai iglesia ta mihó ku nan mes. Nan ta kana ku Beibel henter dia, pero finalmente nan bida mes ta completamente contrali, dus mihó mi keda afó. Anto ta esei ta e trampa dje enemigo. Wak kiko Dios ta bisa nos den Levítico 11. E ta bisa, Pasobra ami, Señor boso Dios, ami ta Señor boso Dios, consagrá boso mes anto, sea santu, pasobra ami ta santu, i no hasi boso mes impuru ku ningun di e kosnan ku ta kruil, kosnan ku ta kruil den otro riba tera, pasobra ami ta Señor, kende ta saka boso for di tera pa bos tera di Egipto, pa ta boso Dios. P'esei, sea santu, pasobra ami ta santu. Ke men Dios su yamada na un i tur, tantu di esnan ku ta pafó komo paden, pa esnan ku ta pafó drenta. Pero e punto ta ku Dios ke pa nos ta kiko? Santu. Dios ke pa nos ta santu. P'esei awe e Palabra di Dios ta bini na nos di e forma ei. Oke, ki mas e ta bisa nos? Pues Dios no ta dil, esei tambe nos tin ku sa, Dios no ta apseptá nada di lokual ku nos a kabe mira ku ta sosodé den iglesianan ei. Dios no ta apseptá esei. Ban wak kiko Beibel ta bisa. Salmo 11, versíkulo 5, Salmo 5, versíkulo 4 i Salmo 4, versíkulo 4. Ta bisa, Señor ta pone e hustu i e malbado na prueba, ma esun ku e ku ta gusta violensia, su alma ta odia. E ta sigui bisa, Pasobra abo no ta un Dios ku ta hiba gustu den maldat, maldat no ta biba den bo presensia. Salmo 4, 4, Boso adúlteronan, boso no sa ku amistat ku mundu ta enemistat ku Dios? P'esei, ken ku kier ta amigu di mundu ta hasi su mes enemigu di Dios. Keme awe, Dios no ta dil ku nada di e maldatnan ku nos ta mira awor riba e video ei. Dios no ta den e asuntu ei, keme finalmente nos tin ku komprondé ku tur lokual ku nos a mira awor ta bini dje enemigu i no di Dios. Keme no ta Dios ta malu. No ta Dios su ke pa e iglesia ta asina, pero finalmente nos ta mira ku e enemigu tambe ta traha duru pa mancha i pa shusha e nòmber di Dios. I kiko ta e karakter? Ban wak ki e karakter berdadero ku un kristian mester tin. Proverbionan 15, ban wak ke ta bisa nos. Laat mi djis dal esaki, Proverbionan 15. Ok, Proverbionan 15, versíkulo 9, ke ta bisa nos? E ta bisa, Kaminda di e malbado ta abominashon pa Señor, ma e ta stima esun ku ta sigui hustisia. Ke men e kaminda di e malbado, kiko e ta? Un abominashon pa Señor. Esei nos tin ku sa. Dus eigenlijk tur e hendenan ku nos ta mira riba e video hoy, ku ta probechá di hende, ku ta abusá di hende, Dios tin su pago pa ku nan. Dus anio al final, den e dia di huisio, Dios lo bay deal ku nan. Pero esei no ta hasi ku awe ami ta bisa no, mi no ta kombertí, mi no ta bai nu iglesia, mi no ta studia mi Beibel, mi no ta hasi nada, pasobra e nan di iglesia ta mas pió ku mi. No, awe Dios ta mustra nos ku e no ta den e asuntu ei. Ta enemigu. Awor, ban wak awor kiko Beibel ta bisa nos den e buki di Eklesiastes. Promé ku nos bai nan, laga nos skohe dos versíkulo mas. Den Salmo 97, versíkulo 10 te 12. E ta bisa, Boso ku stima, boso ku ta stima Señor, odia maldat. E ta perseverá alma di e santunan. E ta libra nan for di man di e malbado. Lus ta sembra pa e hustu, i alegria pa esnan ku ta rekto di kurason. Sea kontentu den Señor, boso hustunan, i duna gradisimentu na su nòmber santu. Proverbionan ocho 13 ta bisa, E temor di Señor ta kiko? Ta pa odia maldat. Orguyo, arogansia i mal kaminda i un boka perversio mi ta odia. Ke men awe e Skritura ta mustra nos ku Dios no tin plaser den maldat. Dios no tin plaser den nada di lokual ku nos a kabi mira. Ta p'esei e ta bisa e temor di Señor ta pa odia maldat. Kristiannan nansé di nobo Yená ku Spiritu Santu no ta supos di partisipá den e maldatnan aki. Pero awe, kiko Beibel ta bisa nos den Eklesiastes unu nuebe? E ta bisa, Loke tabata, ta, i loke ta i loke ta wòrdu si, ta loke lo wòrdu si. Asina, no tin nada nobo bou di solo. Ke men e pregunta ta awe, E kosnan aki, nan a yega di sosodé den pasado? Beibel ta registrá ku asta den e pueblo di Dios, meimei di e pueblo di Dios, tambe tabatin robo, tambe tabatin mal uso di sèn, tambe tabatin abuso seksual òf abuso ku tur e kosnan ei, kòntròl di mente riba otro mente, tambe tabatin tur e kosnan aki. Ban wak awe algun ehèmpelnan den Skritura. Mi no ta bai lesa tur, mi ta djis lesa e versíkulo i boso mes por kaba di les'é. E ta bisa algun ehèmpelnan di eskándalo den Dios su iglesia den pasado. Nos ta mira 2 Samuel kapítulo 13, versíkulo 1 te ku 3 i tambe versíkulo 4, 10 te 12. E ta papia di Absalon i Tamar. Einan bo ta mira e historia kaminda e ruman mes a gaña un garòl ke tabata malu, el a gaña un garòl, finalmente drumi riba kama, anto pidi, el a bisa saka tur hende pafó, laga su ruman muhé so bini pa bin dun'é kuminda na boka, i al final ora ku e ruman muhé a bini, su mes ruman, ora ku su ruman muhé a bini, el a kue tene, el a viol'é, Anto finalmente ora el a kaba di viol'é, el a kuri kuné na mal òrdu, e tabata odi'el i no ker a mir'é. Anto final ora ku su ruman a bin haña sa, el a interogá e ruman muhé, ora el a bin haña sa kiko su ruman a hasi kuné, anto finalmente el a ivit'é bini, i ora el a hañ'é su so huntu ku algun hende mas, el a mata su ruman. Keme al final ruman a mata ruman. Djis pasobra e ruman a violá e otro ruman muhé. Ke men den iglesia nos a mira esei a sosodé den pasado. Juan 13 versíkulo 29, Juan 12 seis ta papia di Hudas. Hudas tabata un tesorero den, e tabata huntu den e disipelnan. formando e 12 disipel, e tabata atministrá e sèn di ofrenda ku tabata drenta, pero finalmente Beibel ta bisa ku e mes tabata ta un ladron, Juan 12, versíkulo 6. Ke men, e mes tabata tesorero, pero e tabata gusta plaka, e tabata kue for dje sèn. Ke men, meimei di e disipelnan tabata tin kiko? Un ladron. Anto e mes tabata atministradó di e plaka di Dios. Dus huntu ku Hesus, kanando huntu ku Hesus, meimei di Hesus, huntu ku e den e bèrdat presente ku tabata wòrdu prediká tempu ei pa Hesus, den tur e koí e tabata hòrta sèn. Dus nos ta mira asta den e tempu di Hesus tabata tin ladron di sèn, nan tabata kue sèn di ofrenda, mesun kos ku e muhénan ku tabata grita pafó di iglesia ku pastor a kue sèn bai kuné. Aki nan nos ta mira Dos Reinan kapítulo 5, versíkulo 20 te 27, e ta papia di Gehazi ku Eliseo. Naaman, nos ta kòrda e historia di Naaman, nos ta mira ku Naaman Finalmente tabatin un hefe, kapitan di ehérsitonan, pero el a haña lepra. Finalmente, pa mi su historia kòrtiku, el a kuri bai dor di e muchumé ku tabata esklabo, a rekomend'é ku tin un profeta den den Israel. El a kore bai, el a topa Eliseo, Eliseo a bis'é, Bo tin ku sambuyá òf bai boyá shete bia den e riu ei. Di Jordan, finalmente el a bai despues di resistí, el a disidí bai tòg i finalmente el a ofresé Eliseo regalo, pero Eliseo a bis'é, Wak, mi no ke bo regalo, bai ku bo regalo, at'é bai, bo a wòrdu saná, bai. Pero Gehazi si finalmente tabata ke, anto ke el a hasi? El a kuri bai, ora ku Eliseo bai paden, el a kuri bai tras di Naman, pa bisa Naman bou di engaño pa e tum'é pasobra Eliseo mand'é. E ta bai tuma algu pa su sirbientenan, anto final el a tuma e biennan tòg, i ora el a yega serka Eliseo, Eliseo a bis'é, Ki bo bai hasi? Ta e e kosnan bo bai tuma? Anto final Eliseo a bis'é, E lepra ku a wòrdu kitá fo'i Naman a a wòrdu pegá riba bo, i Gehazi a sali komo un leproso. Ok, nos ta mira por ehèmpel Génesis 19, 31 te 36, nos ta mira e dos yu muhénan di Lòt. Nos ta kòrda Sodoma i Gomora, ora ku e stat a wòrdu kimá, Lòt a sali bai, e kasá, e esposa di Lòt a bira pilá i salu, Lòt i su dos yu muhénan sí a sigui bai, pero al final nan a puntra, Unda no tin hende hòmber mas riba tera, ah, den e stat, kon nos ta hasi awor? Tra desendiensia, kon nos famia ta hasi sigui bai, i finalmente nan hasi nan tata Lot fuma, nan tur dos a drumi ku e tata. Un a drumi promé, despues e siguiente bia e otro ruman muhé, nan tur dos a sali na estado pa via di nan mes tata. E tata un ta sa, el a bira fuma, dus nos ta mira den e pueblo di Dios ta tin kos straño ta tuma lugá. 2 Samuel 13, versíkulo 22, 28 te 32. E ta papia tambe di asesinato di ruman a mata ruman. Nos a mira Kain a mata dor di yalusí, dor di mira ku Dios a apseptá e ofrenda di su ruman Abel. Kain a kombiba, el a yama su ruman bin huntu kuné i finalmente el a mata su ruman. Nos a mira asta asesinato meimei di Dios su pueblo. Nos a sigui mira 2 Samuel 11 Versíkulo 4 te ku 5, nos tur konosé historia di David, al a kometé adulterio, el a, el a drumi ku e esposa di su, di su, nan bisa e soldat ku tabata trap'é, e hòmber ku ta trap'é boi dje, i finalmente el a manda e mesun Urias ei ku un karta pa duna e hefe dilanti, pa manda e te dilanti pa e muri den bataya, pasobra e no tabata kier a sa ke p'e sa ku Betseba a sali na estado atraves di dje. Nos ta mira esei a sosodé pa Rei David, un hòmber ku Dios a yama, un hòmber ku Dios a skohe pa ta rei, e mes ta kometé e akto aki. Númeronan 12, versíkulo 1 te ku 2, nos ta mira e historia di Aron ku Miriam, nan tabata diskutí, murmurá, hasi redu riba Moises, anto finalmente Dios a rabia, anto finalmente Miriam a bin haña lepra, Moises mes ta hasi orashon pa pidi Dios pa kit'ele, Dios ta bis'é ok, pero e tin ku keda un ratu isolá i finalmente nan por sigui biaha. Nos ta sigui mira tambe ke mas nos tin. Nos tin Echonan 5, versíkulo 1 te 11, nos ta konosé e kaso di Ananias ku Safira, nan tur dos a kombibá huntu pa gaña, anto finalmente Pedro bisa, Bon, ta kon bin bo ta gaña Spiritu Santu? I finalmente tur dos a muri pa pasobra nan a gaña e nan a nan a gaña siendo ku e iglesia tabata avansá i nan a bini ku un otro plan. Dus finalmente nan a gaña ku e tereno a wòrdu bendí pa tantu i nan a tene tantu sèn di e plaka atras pa nan mes probecho. Dus aki nos ta mira den iglesia di Dios ta tin kosnan straño tabata sosodé. Pero mi ke mustra bo di otro banda ku apesar ku ta tin tur e kosnan aki, Dios tabata tin hendenan sí ku tabata fiel den su iglesia. Ke men awe e iglesia ta parti den dos, hendenan fiel i hendenan infiel. Ban wak algun ehèmpel, esakinan ta poko, mi no ta bai lesa tur e vèrsnan, pero nos ta bai mira, kaminda ta bisa ban kue algun ehèmpel di hòmbernan fiel den Dios su iglesia. Nos ta kòrda Jòb tambe, den Jòb kapítulo unu versíkulo ocho, Jòb kapítulo dos versíkulo tres, e ta mustra nos tambe einanan kaminda Jòb, Beibel ta bisa nos, ku Jòb tabata un hòmber rekto i perfekto, apartá fo'i tur maldat. Ke men Jòb tabata un hòmber kiko? Fiel. Nos ta kohe Juan tambe, Juan Boutista tambe, Marko seis 20 ta bisa nos ku Juan tabata un hòmber hustu, apartá fo'i tur maldat. Nos ta kohe Abel tambe, den Hebreo 11 kuater, tabata un hòmber tambe ku tabata tin fe den Dios, e tabata sigui Dios a pie de la letra. Nos ta mira Enok tambe, Génesis 5, 21 te 24, Hebreo 11 5, tambe tabata un hòmber ku Beibel ta registrá komo un hòmber ku a kana tur e dianan di su bida ku Dios, i dor di su testimonio ku el a optené, Beibel ta bisa el a wòrdu transladá sin mira morto pa shelu. Nos ta mira Moises tambe, Númeronan 12, 3 ta bisa ku Moises tabata e hòmber di mas humilde ku mundu a yega di konosé. Pasa den hopi kos, pero a keda e hòmber humilde, el a marka e diferensia den su tempu. Génesis 39, 7 te ku 9 ta papia di Jozef tambe, ku tabata un hóben fiel den su tempu, apesar ku e esposa di Potifar ker a drumi kuné, Jozef a disidí den su kurason, el a proponé den su kurason ku e no ta mishi kuné, pasobra e rei òf e fárao a bis'el, Tur kos mi ta laga bo enkargá kuné, úniko kos so bo no tin ku toka, úniko kos so bo no tin ku dil kuné, ta mi esposa, i el a obedesé tambe e Fárao, pero muchu mas ainda lo obedesé Dios, e di, Mi no ta bai peka kontra mi Dios. Entonces, Josef tabata sa ku e mandamentu ta bis'é tambe en kuantu di esei. Daniel tambe, den Daniel nuebe 23 i seis kuater te ku sinku, nan tabata buska algu kontra Daniel, pero nan por haña niun fayo den Daniel. Daniel tabata fiel tantu den atministrashon, den e parti di gobernashon di e pais, pero tambe pa ku su Dios, Daniel tabata fiel. Ke men apesar awe nos ta mira tur lokual ku nos ta mira, eskandalonan ku ta tuma lugá, tòg Dios tin hòmber i muhénan fiel. Nos ta mir'é? Dus Dios ta mustra nos ku tin un grupo infiel tur tempu ta tin, no ta awe so, tur tempu, pero tambe Dios tin un grupo fiel, no ta awe so, tur tempu Dios ta tin hendenan fiel den su iglesia. Alright, laga nos wak i laga nos sigui wak pa nos por avansa rapidamente. Nos ta bai wak kon Hesus ta bisa en kuanto di esei. E ta mustra nos asin ki Mateo 13, 24 te ku 30. E ta bisa, El a konta nan un parábola bisando, E reino di shelu ta wòrdu kompará ku un hende, kompará ku un hende ku a sembra bon simia den su kunuku. Ma miéntras ku hende tabata drumí, su enemigu a bin a sembra simia di yerba shimaron den e trigu i a kohe su kaminda bai. I ora ku e trigu a spreit i a forma tapushi, yerba shimaron tambe a keda bistu. Keme akinan nos ta mira ku den e kunuku Den e siembra, un enemigu tambe a bin soa trigu so ta tin, pero e enemigu a bin sembra yerma shimaron. Anto finalmente ora nan tabata wak e kosecha tabata krese, nan a bisa, Hey, warda, kon por ta tin trigu i tambe yerba shimaron huntu ku nan? De otro palabra, kon por tin hendenan deboto, hendenan fiel, pero meimei di dje hendenan infiel, ku ta kometé tur e aktonan bergonsoso ku nos a kaba di mira hoy? Enton ta sigui bisa den versíkulo 27, I e esklabo di e doño di kunuku a bini a bis'é, Señor, no ta bon simia bo a sembra den bo kunuku? Dikon anto tin yerba shimaron ei den? Wak, ta mesun kos ku awe, hende ta bisa, Bon, pero e iglesia, un ta supose ta un iglesia di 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 kos bon so, ah, e ta pas, hende ta ta stima otro so, nada malu ta sosodé. Kon bin tin kos malu ta sosodé? Algun lo puntra, mesun kos ku nan a puntra den versíkulo 27. Anto e ora ei Hesus a bisa nan den 28, El a bisa nan ta un enemigu a hasi esaki. Ke men komprondé ku no ta Dios a hinka niun hende mitar kombertí den iglesia. No ta Dios a hinka e e e e e esnan ku ta hasi malu den iglesia. Pero finalmente nan t'ei. Anto ta bisa e ora ei, e esklabo a puntra, Bo kier anto pa nos bai i rekohé nan? Ma el a kontestá, Nò, paso pa no sosodé ku miéntras bo ta rekohé nan, òf rekohé e yerba shimaron, boso ta ranka e trigu tambe huntu kuné. Laga tur dos krese huntu te na kosecha, i na e tempu di kosecha lo mi bisa e kosechadónan, Rekohé e yerba shimaron promé, mara nan na bòshi pa kima nan, ma rekohé e trigu, warda den mi magasina. Ke men awe Dios ta mustra nan ku e mes lo bin hasi un distinshon, e mes lo bin mustra kua ta yerba shimaron i kua ta trigu. Dikon? Pasobra awe bo por mira un hende pa trigu, pero finalmente e ta bin resultá ku e ta yerba shimaron. Pero awe tin hende tambe ku ta yerba shimaron ku por bira trigu. Dus finalmente Dios ta bisa, No, laga huisio pa mi mes, ami mes ta esun ku ta bai husga, ta mi mes ta esun ku ta bai bai dikta sentensia final, laga esei den mi man, abo sigui bo kaminda, mi mes ta handle ku tur lokual bo ta mira ei. Dus awe no ta na nos pa husga niun hende, pero Dios mes ta bai hasi e huisio final. Esei ta loke Dios finalmente ke bisa nos. I e ta sigui den Mateo 25, 31 te ku 34. E ta bisa, Ma ora ku e Yu di hende bini den su gloria, i tur e angelnan santu huntu kuné, e, esta Hesus, lo sinta riba e trono di su gloria, no nos, no ami ni abo, pero Dios lo sinta riba su trono di gloria. I e ta bisa, versíkulo 23, I tur e nashonnan lo wòrdu tresé kon? Huntu su dilanti, i e lo separá nan un for di otro. Ke men atrobe no ta ami ni abo ta bai hasi e separashon, sino Dios mes ta bai hasi e separashon. Anto ta sigui bisa, manera wardadó ta separá separá karné for di kabritu, i e lo pone e karnénan na su man drechi i e e kabritunan, òf e lo pone e kabritunan na su man robes. Versíkulo 34, E ora ei rei lo bisa esnan na su man drechi, Bin, boso ku ta bendishoná di mi Tata, hereda e reino ku ta prepará pa boso desde fundashon di mundu. Ke men, ken ta bai hasi e separashon? Dios mes. A mir'é, e no ta na hende. Ke men, di otro palabra, loke Dios ta trata di mustra nos ku e ta bon na haltura Ken ta trigu i ken ta shimaron. E ta bon na altura ken ta karné i ken ta kabritu. Ke men awe tur lokual ku nos ta mira, e eskandalo ku nos a kaba di mira awor riba e videonan ei, e pastornan ku ta bira hasi nan mes riku, yen iglesia ta lanta pa loko, abuso den iglesia, ku tur e tipo di kosnan ei, Dios ta mirando nan, Dios su dia pa husga esnan ku hasi bon, esnan ku hasi malu, Dios su dia ta butá djis trai portinan. Eclesiastes 12, Versíkulo 13 14 ta bisa, E konklushon di tur lokual a wòrdu tendí ta kiko? Teme Dios i warda su mandamentunan, pasobra esaki ta aplikabel na kada persona. E ta sigui bisa, Pasobra Dios lo trese tur echo na huisio, tur kos ku ta skondí, sea bon òf malu. Awor e vidio ku nos a mira den e promé instante a nos a mira kiko a sosodé, pero tin hopi kos ku ta sosodé ku nos no sa. Tin hende bo ta kere ta trigu, logá ta shimaron. Pero tin hende ta parse awoki di ta shimaron, pero nan lo bira trigu. Of eigen nan ta trigu, ta nos a kategorisá nan komo shimaron. Ke men awe Dios ta mustra nos tur echo lo wòrdu tresé. Tur kos ku ta skondí, sea bon òf malu. Ke men awe tin hende ta hasi bon, bo no sa di nan, nan ta hasi tur bon, nan ta presentá e palabra, nan ta yuda hende, nan ta hasi tur kos, pero e ta den un silensio, pero Dios sí ta rekompensá nan. Mesun kos, tin hende ta mustra di ta bon, pero finalmente Dios sa bon bon kiko nan ta bezig kuné. Pero awe Revelashon dieskuater, laga nos avansá, nos mira Revelashon dieskuater, tambe ta mustra nos algu hopi importante. Revelashon dieskuater ta bisa asina aki, I mi a wak i ata e Lamchi ta pará riba seru di Sion, i huntu kuné 144.000 ku tabatin su nòmber i nòmber di su Tata skibí na nan frenta. Laga mi skip bai e otro versíkulo, tres, E ta bisa, I nan tabata kanta un kantika nobo dilanti di e trono, dilanti di e kuater kriaturanan bibu i e ansianonan, i ningun hende no por a siña e kantika ei sino solamente e 144.000 ku a wòrdu kumprá for di tera. Awor e pregunta ta, Kon bin nan a wòrdu kumprá? Ke men di henter e mundu, finalmente e ta papiando kinan di e último parti, último momento, ah, den ora ku Hesus ta bai bini, e ta mustra ku tin un grupo meimei di e mundu malu, meimei di e trigunan, meimei di e kristian òf pastornan fake, tin algun, sí, ku Beibel ta bisa kinan, ku no a faya. Òf mihó bisa, nan bida ta ta skondí den Kristu. Wak e ta bisa, versíkulo kuater, Esaki ta esnan ku no a wòrdu kontaminá ku muhé, pasobra nan a tene nan mes bírgen. E ta papiando aki nan, eigelan bisa esaki ta simbólikamente, aki nan no ta papiando di un muhé literal, ni nada di esei, nan ta simbólikamente muhé ta representá iglesia, pero nan no a forniká, di otro palabra, nan no a kontaminá nan mes ku doktrina falsu. Nan a keda bírgen. Wak e ta bisa, Esakinan ta esnan ku a sigui e Lamchi unda ku e bai. Dus nan tabata e kristiannan berdadero. Ke men, ki mi ke mustra awe ku Revelashon 14 versíkulo 4, ku ta eksistí awe den e mundu malu aki personanan ku ta sigui Hesus henter e kaminda. Ke men, no ta tur hende den iglesia ta malu, no ta tur pastor ta malu, no ta manera bo tende koe bo por generalis'é bisa, No, mi no ta bai niun kaminda pasobra tur kaminda ta malu. No, Dios a mustra nos ku tin un grupo, semper tabata tin un remanente, semper tabata tin hendenan fiel ku a tene na Dios. I e pregunta ta awe, si bo ta mira e eskándalo ta tuma lugá den iglesia òf den iglesianan, Ki mester ta abo su posishon? Bai solamente kritiká òf mustra ku abo sí lo por ta un persona mihó. Ora bo mira e pastor, anto si abo tambe ta un pastor, bo tin ku bisa den bo mes e ora ei, Ami sí, a, den e nòmber di Hesus, ami sí no ta bai permití enemigu usa mi pa hasi e kos ei. Ami ke pa Hesus marka un diferensia den mi bida i pa hende mira Hesus den mi. Esei mester ta bo posishon. Ta p'esei e ta bisa kinan awor, Esnan ku a wòrdu kumprá for di hende komo e promé frutanan di Dios i pa e Lamchi, i mentira no a wòrdu hañá den nan boka, nan tabata kiko? Sin kulpa. Ke men tin hende den e mundu ku ta sin kulpa. Dikon? Pasobra nan bida ta sigui e Lamchi unda ku e bai. T'esei Beibel ta mustra nos awe, ku tin hende ta sigui e Lamchi unda ku e bai. Nos ta bai kue algun versíkulonan mas pa nos wak awe. Paso, wak, laga nos kue asina aki, den e tempu di Pablo, nos a kue den e tempu di Beibel, tambe ta tin e kuestion ku hende tabata usa, mal usá e sèn di Dios òf mal usá nan poder pa haña ganansia for dje pueblo. Ban wak kon Pablo ta bai splika esaki. I awor aki nos ta bai drenta den un pida, mi sa ku ta un pida hopi verfelu, pero nos tin ku tok'el awe, awe nochi den e tema aki. Pasobra Beibel ta papia i nos no por skepe. Wak ke ta bisa kinan den dos Korintionan dos diesshete, wak ki Pablo ta bisa den su tempu. E ta bisa, Pasobra nos no ta mara, dos Korintio dos diesshete, pasobra nos no ta ma manera asina hopi hende, kendenan ta kana hasi negoshi ku e palabra di Dios. Al kontrario, den Kristu nos ta papia dilanti di Dios ku tur sinseridat, manera hòmbernan mandá dor di Dios. Ke men, di otro palabra, asta den e tempu di Pablo i promé ku Pablo, hende tabata hasi negoshi ku e palabra di Dios. I awe nos ta mir'é. Nos ta mira e pastor, nan ta kore den Bentley, ah, pastor yen sèn kas masha grandi mes. Laga nos bole skucha kiko e hòmber ta bisa, anto nos ta bole bin bèk. The Bible says that I wish above all things that you would prosper and be in health, even as your soul prospers. I believe that. P. Diddy, Jay Z, they're not the only ones who should be driving Ferraris and living in large houses. The Bible says that those who sow among us should reap from us. That's implying that the preacher's to be taken care of. I like being successful. Security is a necessary part of what we do. Being a pastor is very dangerous because you have Ok, nos por a mira hoy, nos a mira hoy tambe e pastornan tambe, boshi, boshi placa, cas grandi, Bentley, nos sa cu Bentley no ta Toyota, Bentley no ta Mitsubishi, ke men un Bentley bo sa cu bo ta paga hopi cen pa un Bentley, ke men bo ta paga riba 30 mil sigur, eigenlijk lo m'a bisa e tiki mes, riba 100 mil cu ko bo ta paga, 100 mil dollar bo ta paga pa un Bentley. Ke men di awe nos ta mira ku bo ta puntra bo mes ki mishi. Awe e pastor ta splika ki nan nos por a skuch'ele e di ku Dios a bisa lo bo prosperá den tur kos, men ku bo alma ta prosperá. Un versíkulo saká for di konteksto pasobra e e ta ke men ku awor bo tin bai enrikesé bo mes. Pero ban wak awo ki skritura ta sigui mustra nos awe. Wak e idea ta Awe, pa nos por komprondé eigentlik Dios su ideal pa ku e ofrenda tambe e pa ku e diesmo. Dus Pablo tabata sa ku esaki tabata un problema den su tempu, anto el a bisa ku hende ta kana, dos Korintio dos diesshete, hende ta kana hasi negoshi ku e palabra di Dios. Awor, ora ku Pablo tabata sa esei, anto mi ta gosa mashá e posishon ku Pablo a tuma. Pasobra e tabata sa ku e kòki tabata un estorbo pa e evangelio, ku hende ta wak, pasobra awendia, wak, hopi hende awe tin tin fer nan tende kuenta di diesmo, tende kuenta di ofrenda ku dunamento di sèn, ya nan a kategorisá tur iglesia mesun kos. Pasobra nan ta bisa, no, tur pastor ta menko, tur ta kore outo karu, tur tin kas grandi, tur ta bira riku, pero ban wak un pastor den Beibel awo, pasobra mi ta konsiderá, pasobra Pablo a pastoriá karnénan, e tambe ta un pastor, e ta un apòstel sí, pero e ta un pastor tambe, dikon? Pasobra el a pastoriá e karnénan. Anto e awo, sabiendo ku e asuntu aki ta un asuntu ku ta trese un un estorbo den evangelio, ban wak kon Pablo a atendé ku e asuntu aki. Dos Korintio diesun sinku, e ta bisa, Pasobra den nada mi no ta konsiderá mi mes inferior na e super apòstelnan. Oké, dus Pablo a bisa wak e no ta inferior na esnan ku ta pastoriá òf e apòstelnan ku ta gana sèn ku evangelio. E no ta inferior na nan. Pero kiko el a hasi? Ban wak kiko Pablo a hasi. Un Korintio nuebe, tres te ku dieskuater, e ta bisa, Mi defensa kontra esnan ku ta husgá mi ta esaki, Nos no tin derecho di kome i bebe? Versíkulo 5, Nos no tin derecho di hiba ku nos un esposa kreyente, meskos ku otro apòstelnan i rumannan di Señor i Sefas? Òf ta Barnabas i ami so no tin derecho di keda sin traha? Ken a yega di sirbi komo soldá riba su mes gastu? Ken ta planta un kunuku di wendruif sin kome di su fruta? Òf ken ta kuida un tou sin usa lechi di e tou? Akaso ta for di punto di bista humano mi ta papia e kosnan aki? Òf lei tambe no ta bisa e kosnan aki? Pasobra ta pará skibí den e lei di Moises, No pone bosal pa buey ora ku e ta trapa maishi. Ta pa buey Dios ta preokupá anto? Den otro palabra, Pablo ta splika ku e tambe tin derechi di biba dje evangelio, mesun kos ku e otro apòstelnan tambe ta biba dje evangelio. Kiko ke men biba dje evangelio? Ta nifiká ku ora ku e rumannan, laga bisa e miembronan di iglesia, filigresia, ta duna nan diesmo, ta duna nan ofrenda, komo apòstel e tambe, pasobra e ta dediká su bida, tur su bida e ta dediká na guia, na prediká, na na lanta iglesia, ku tur eseinan e tin derechi tambe di biba eigenlijk for di un parti di e diesmo tambe for dje, e tambe por haña fo'i loke e iglesia ta duna. Di otro palabra, e tambe por kome, e tin no di bai traha un otro trabou, fo'i dje mes e por kome. P'esei el a bisa, nos tambe tin derechi, pero kòrda e versíkulo anterior ku nos a resa, ku Pablo tabata sa ku ta tin un problema, pasobra e sa ku ta tin hende tabata usa e diesmo ku e ofrenda pa enrikesé nan mes. Dus Pablo ta na altura. Anto e sa di su derechi. Pero kiko el a hasi? Ban sigui wak. 1 Korintio 9, e wak ku ta sum'é ku m'a lesa hoy, no? Sí, e ta sigui. Versíkulo 10. E ta bisa, Seguramente ta pa nos motibu e ta bisa esaki, no ta asina? Si ta pa nos motibu esaki a wòrdu skibí, pasobra e plugdó mester plug ku speransa i e batidó di maishi mester bati ku speransa di haña parti di kosecha. Si nos a sembra kosnan spiritual den boso, ta algu di mas si nos kosechá kosnan material for di boso? Si otronan tin derechi aki riba boso, Nos no tin mas ainda, Pablo ta bisa, a wak awo. Dus Pablo ta bisa nan awo, komprondé bon. Pablo ta splika nan di su derecho komo apòstel, mesun kos ku e otro apòstelnan ku tambe ta biba di evangelio. Pero wak awo versíkulo, versíkulo 12 mes na e parti kòrá. E ta bisa, Sinembargo, bo ta bin, sinembargo, nos no a hasi uso di e derecho aki, ma nos no ta soportá, no e bisa, ma nos ta soportá tur kos, pa nos no a, pa nos no kousa strobashon na e evangelio di Cristo. Bo a mira e diferensia awor? Ke men Pablo tin e derecho di biba dje evangelio, Mesun kos ku e otronan ta biba, pero pa kousa ku tin algun rumannan, algun apòstelnan ta hasi mal uso di esei, ta kue e sèn awor ta bin enrikesé nan mes, awor e a disidí ku e no ta hasi uso di e derecho ei, pasobra e no ke stroba e evangelio di Kristu. Wak, laat mi daba un ehèmpel. Bo ta bai, por ehèmpel, imaginá bo komo pastor. Laat mi pone asin, komo un pastor bo a bai ku algun otro pastornan, atministradónan, bo a disidí di bai kome na un hotèl. Awor bo a yega na un hotèl, bo ta kome, en yo bo san tur a pidi kuminda, bo a pidi un biña sin alkohòl, en yo ora final e kuenta yega, e kuenta yega 500 florin. Ok. Awor, e waiter ku ta bini, kisas ta un hende ku no ta di iglesia, e ta bini, e ta bini bisa, ok, ah, bo san ta di iglesia tal i tal, ah, ok, bon, ok, great. El a skibi, ok, e kuenta sali 500. Ora ku e hende bira bai, ke ta bisa den su mes? Wak kon e pastornan aki ta ku e sèn di iglesia i sinta den hotel sinta kome hasi dushi. Anto e miembronan di iglesia mes kisas ta pasa hamber. Anto ki ta pasa e shon ei en bes di e e haña evangelio bo, awor ta e ta hala atras awor pasobra e ta bisa no yu. Ami sin ta bai p'esei ami no ta duna diesmo ni no ta duna ofrenda pasobra wak ku nan ta gasta plaka di iglesia den den hotel. Dus akinan mi ta djis ku un ehèmpel pa nos mira ku Pablo ku tabata sa esei a disidí ku e sí no ta bai hasi un estorbo pa evangelio, p'esei e no hasi uso di su derecho. Ban wak awo. Versíkulo diestres, Boso no sa ku esun ku ta ministrá den e sirbishi santu ta kome e kuminda di e tèmpel, i ku esnan ku ta sirbi regularmente na altar ta haña nan parti for di altar? Versíkulo dieskuater, Asina tambe Señor a ordená pa esnan ku ta prediká evangelio biba dje evangelio. Ke men eigenlijk e ta bíbliko e kuestion di ofrenda, a duna ofrenda ta bíbliko, duna diesmo ta bíbliko, ke men awe e ta un práktika ku Dios mes a establesé dikon pa e iglesia di Dios por krese. Pa manera Hesus, manera Dios a bisa, pa por tin alimento den mi kas. Ke men awe Mi no ta papiando kontra di ofrenda, duna ofrenda, ni kontra duna diesmo, pero mi ta papiando di e mal uso ku ta tuma lugá di e ofrenda i e diesmo. Anto Pablo, sabiendo esaki, a bisa, Wak, mi por kome, a, mi por, mi por wòrdu alimentá atraves di loke ta drenta, mi tambe tin derechi, pero simplemente pa loke ta sosodé, E mal nòmber ku e ofrenda ku e diesmo a haña, mi no ta tum'é. A Ban sigui wak awo. Filipensenan kuater, dieskuater te ku dieseis. E ta bisa, Sinembargo, boso a hasi bon di kompartí ku mi den mi aflikshon. I boso mes sa tambe, filipensenan, ku na prinsipio di predikamentu di evangelio, despues ku mi a sali for di Mesadonia, i ningun iglesia no a tuma parti huntu ku mi den e asuntu di duna i risibí, sino boso so. Pasobra tambe na Tesalónika boso a manda mas di un bia di loke mi tabatin mester. Awor wak, mi ta gosa masá mashá Filipensia di kon boso wak. Esaki ta e aktitut berdadero. Wak, ora ku nos, un bes ku nos ta bai sigui wak, wak ora ku e pastor òf e e apòstel, den e kaso aki Pablo, ora ku e biba e bida manera Dios ke p'e biba, e dediká su mes na prediká pa kuida e karnénan. So wak, Pablo aki tabata un ehèmpel klave. Bo sa dikon? Pasobra Pablo no a simplemente e no a bai tras dje sèn. Wak, loke e tabata interes'é tabata e karné. e hendenan, a pa e hendenan keda den fe, pa nan por krese, pa nan no apartá, pa pa nan por kana règt. Dus Pablo tabata stima e karné, Pablo tabata stima e filigresia, e no tabata interesá den nan sèn. P'esei e di, Mi no ta nin tum'é. Pero dor ku su bida tabata dediká na Dios, wak awe, laat mi bisa asina aki, awe nos ta pone simannan pa konsientisá miembronan di iglesia pa duna diesmo. Pone siman òf predikashi òf tin iglesia ta manda app kòrda e miembronan ku nan tin ku duna diesmo, manda email ku karta pa e nan duna diesmo. Pero e punto ta ku si bo abo komo pastor òf abo komo lider ta hasi bo trabou, wak ta sosodé mesun kos ku nan hasi ku Pablo akinan, versíkulo dieseis. E tesalonikanan, esnan na Tesalónika a manda mas di un bia loke tabata tin mester. Pasobra nan mira ku Pablo ta dediká tòg. Dus Pablo no ta tin ku kòrda nan, ey, debe be diesmo, bo ta siman di kampaña pa siña nan duna diesmo, ku e yen pasashi den Beibel pa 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 influensiá nan pa duna diesmo. Sino Pablo a simplemente biba e bida, i dor di biba e bida e hendenan mes a mira, no, bo, Pablo aki, mira aki, Pablo aki ta dediká alma i kurpa Nan a dun'é mas di loke nan de tin mester a dun'é mes. E ta si mi kòrda ora ku nan tabata traha riba e santuario ku tur eseinan, kon nan ta e e pueblo tabata duna ofrenda, duna diesmo. Den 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 pasobra e tempu ei nan tabata duna ku material, ku kuminda, ku kosecha, ku tur e konai. Anto finalmente nan a bisa tene ki stòp di trese pasobra nos tin sufisiente kaba. Anto e pueblo, mira ke e pueblo ta duna na abundansia pasobra nan a mira ku e obra tabata wòrdu hasi. Anto awendia ki ta pasa? Bo ta ña bo ku hende ke sinta i gana e sèn. Nan ke sinta i haña diesmo, nan ke sinta i haña ofrenda. Anto p'esei awe hopi hende no ke duna, nan no ke duna diesmo, nan no ke duna ofrenda, i tin hende nan ifo no ke nin bin iglesia pa kousa dje koi. Ta p'esei Pablo ku sa esei tabata sabí, el a bisa, Wak, mi no ke. Un bes ke nos ta bai mira ki Pablo a hasi. Ban sigui ba 2 Korintio 11, 7 te ku 9. E ta bisa, Òf ta piká mi a kometé dor di umiyá mi mes pa boso por wòrdu halsá, pasobra mi a prediká pa boso e evangelio di Dios sin kobra nada? Kuen Pablo ta bisa, Wak, tur ta kobra, pero ami no ke niun sèn. Mi ta hasi kòki kon gratuitamente mi ta hasié. Anto Pablo ta bisa, Wak, ta piká mi ta kometé, paso mi no ta tuma nada fo'i bosnan? Wak e ta sigui bisa, Paso mi a prediká boso e evangelio di Dios sin kobra nada. Versíkulo 8, Mi a roba otro iglesianan, den otro palabra, no ku el a hòrta, pero ta bisa ku nan el a tuma fo'i otro hende, tumando pago for di nan pa sirbi boso. E ta bisa asin, sorry. Versíkulo 9, I ora mi tabata serka boso i tabata den nesesidat, mi no tabata un karga pa ningun hende. Pasobra ora ku e rumannan a ba bin for di Mesadonia, nan a proveé kompletamente den mi nesesidat. I den tur kos mi a warda mi mes di no ta un karga pa boso, i mi i lo mi sigui hasi esei. Keme otro hende lo a verwagt ku misa lo a duna nan tantu sèn paso nan a bin prediká, iglesia ta sponsor kiko ku tur eseinan, pero nan nan mente di focus riba ki mi por saka for iglesia. Pero Pablo su mente tabata di focus riba kon mi por yuda e iglesia krese. Wak e ta sigui bisa akinanan, i nan nos ta mira e diferensia awe entre e pastornan òf iglesianan ku ta manda app, manda email òf manda invoice pa e miembronan duna diesmo i ofrenda. Pero aki nos ta mira ku Pablo e úniko invoice ku el a manda ta su karta na iglesia na Tesalonisensia pa mustra nan kuantu e ta stima nan i kuantu e ke nan salbashon. Esei ta tabata su invoice. E no a manda invoice di sèn, sino el a manda invoice di salbashon pa nan. Wak e ta bisa, 1 Tesalonisensenan 2, versíkulo 5, 6 i 9, Pasobra nunka nos a bin ku labiamentu. Bo a mir'é? Manera boso sa, ni nos no a usa ningun preteksto pa satisfasé nos golosidat. Ma akinanan Pablo no a tene un siman a pa bin ku yenko pa hasi hende debolbé un diesmo. En bin ku predikashi, en bin ku nada otro, sino finalmente el a hasi su parti komo apòstel. E ta bisa, Dios ta testigu. Versíkulo 6, Ni nos no a buska gloria serka hende, ni serka boso, ni serka otronan, komo apòstelnan di Kristu nos por a hasi uso di nos outoridat. Versíkulo 9, Pasobra boso ta kòrda, rumannan, nos trabou i esfuerso, kon trahando di dia i anochi pa no ta un karga pa ningun di boso, nos a proklamá e evangelio na boso di Dios. Wak, Pablo i e otronan, siendo ku nan tabata tin derecho di haña algu for di e filigresia, algu for dje miembronan di iglesia, bo sa ki nan hasi? Nan a disidí ku nan mes ta bai traha pa nan no ta un karga di ningun manera pa iglesia. Komo daña esei? Dus Pablo tin e derecho di biba di evangelio, esei mi a bis'é. Esun ku ta prediká evangelio por biba dje evangelio, pero e a disidí ku e ta bai traha, su meta bai traha pa e no ta un karga pa iglesia, pa e no stroba e evangelio di Kristu. Laga nos sigui wak. 1 Korintionan 9, 12 te ku 18. E ta bisa, Si otronan tin e derecho aki riba boso, Nos no tin mas ainda? Sinembargo, nos no a hasi uso di e derecho aki, ma nos a soportá tur kos pa nos no kousa strobashon na e evangelio di Kristu. Awor laña bula bai versíkulo dieseis. E ta bisa, Pasobra si mi ta prediká evangelio mi no ta nada, mi no tin nada pa gaba di dje, pasobra ta mi obligashon. Pasobra ai di mi si mi no prediká e evangelio, Pablo ta bisa. Paso si mi hasi esaki boluntariamente, mi tin un rekompensa. Ma si mi ta kontra di mi boluntat, mi tin un mayordomia ku ta wòrdu konfiá na mi. Kiko anto lo ta mi rekompensa? Ku ora mi prediká evangelio, mi ta ofresé evangelio por nada, pa mi no hasi uso kompletu di mi di mi derecho den e evangelio. Kende otro palabra, Pablo ta bisa, prediká evangelio ta kiko? Un obligashon. Anto e ta bisa, Ai di mi si mi no prediká evangelio. I e pregunta ta awe, kuantu pastor awe lo sigui prediká evangelio si un dia nan bisa nan, nos no ta debolbé dies, wak, si iglesia disidí ke no ta debolbé diesmo i ofrenda, lo bo sigui pastoriá? Lo bo sigui pastoriá awe? Ki nos ta hasi awe? Pero Pablo ta bisa, Ai di mi si mi no prediká evangelio. E ta sigui bisa, Dos Korintionan dos, diestres te dieskuater, Pasobra den ki sentido boso a wòrdu tratá inferior na e otro iglesianan? Sino den e sentido ku ami mes no a bira un karga pa boso? Pordoná mi di e eror aki, Pablo ta bisa. Ata pa tres bia mi ta kla pa bin serka boso i lo mi no ta un karga pa boso, pasobra mi no ta buska loke ta di boso, ma boso mes. Pasobra yunan no tin e responsabilidat di spar pa nan mes mayornan, sino mayornan pa nan yunan. Laga nos bolbe lese. Laga nos bolbe lese atrobe. Mi ta kue na versíkulo dieskuater. Ata, pa di tres bia mi ta kla pa bin serka boso, i lo mi no ta un karga pa boso, pasobra mi no ta buska loke ta di boso, ma boso mes. Bo a mir'el? Dus Pablo ta bisa, Wak, mi no tin interes den bosan sèn, den material, den nada ku bosan lo por ofresé, pero mi interes ta den boso mes. Anto wak e ta bisa bo, pasobra yunan tin, yunan no tin responsabilidat di spar pa nan mayornan, sino mayornan pa nan yunan. Bo a mir'é kon Pablo ta bisa el? Ok, laga nos sigui. Dos Korintionan diesdos, diesshete te diesocho. Akaso mi a probechá di boso dor di algun di esnan ku mi a manda serka boso? Nò, wak e ta sigui bisa, Mi a roga Tito pa bai i a manda e rumannan huntu kuné, Tito tampoko no a probechá di boso. Un ta asina? Nos no a komportá nos mes den e mesun spiritu i a kana den mesun pasonan? Ke men tantu Pablo komo Tito ku esnan ku a bai no a probechá di e filigresia den nada, sino al kontrario, nan mes a traha pa no ta un peso pa e iglesia. Awor, mi ta bolbe bisa atrobe, e iglesia ta duna su diesmo, debolbé diesmo, duna su ofrenda, e ta bon. Si e pastor ta biba di esei, tambe ta bon, pasobra e ta bíbliko, no ta bèrdat? Pero e no mester ta na promé lugá, esei ta e punto. E interes no mester ta riba e plaka, e interes no mester ta ku si e miembro ta debolbé o no debolbé pa abo por sirbi. E idea ta ku bo ta sirbi pasobra e ta bo obligashon. Bo ta sirbi pasobra bo stima e pueblo, pasobra p'esei semper awor e hende ta puntra su mes, si un dia bo no risibi pago, lo bo keda sirbi? Wak, awor aki nos ta den e krisis di covid diesnuebe ainda en pasa. Pasobra por ehèmpel aki nan na Kòrsou nos a mira. tantu hende pèrdè trabou. Ke men souiso tambe tin miembronan di iglesia ku ta sin trabou. Dus souiso ofrenda ta ba i diesmo tambe ta keda sin wòrdu entregá òf tambe ta ba. Ke men i ta bai bin un skarsedat di si ántes, un ehèmpel, iglesia tabata taña, nan a menshoná un bedrag 10,000 pa luna, kontando diesmo i ofrenda, awor ki nos ta bai mira ku e ta bai baha, kisas e ta baha na mitar. Pasobra tin miembronan di iglesia ku tabata duna fielmente, pero awor ki nan tin trabou. Dus ta nifiká ku benefisionan ta bai wòrdu kitá. Awor kon lo bo sirbi? Ku e mesun fervor? Òf lo bo sirbi awor a manera kualke trabou komun ku hende ta traha bisa, ah oke, mi no ta gana hopi sèn, mi ta duna tur di mi banda. Mi ta bai duna djis un parti di mi banda so, pasobra ya mi ta haña hopi pako tòg. Esei ta e mentalidat òf nos tin e mentalidat ku Pablo tabata tin. Un Korintionan kuater 12 ta bisa, I si nos ta traha mata kurpa, trahando ku nos mes mannan, ora nos wòrdu insultá, nos ta bendishoná, ora nos wòrdu persiguí, nos persiguí, nos ta soportá. Un Korintio nuebe seis, Òf ta Barnabas i ami so no tin derecho di keda sin traha? Dus Pablo a skohe i Barnabas, Tito i esnan a skohe pa traha pa finalmente nan mes kolaborá ku e obra di Dios di nan banda tambe finansieramente. Pasobra Pablo tabata trahadó di tènt, anto lógikamente e tabata kobra i e tabata traha ku su mes mannan, manera nos ta mira e versíkulo, i e tabata supli su nesesidat pa asina ku e iglesia no tin nada di dun'é, asina ku nan no tin nada di bis'é tampoko, pasobra el a traha pa amor pa tur e karnénan. Wak ta sigui bisa nan, Echo ocho un te ku diesocho un te ku tres, e ta bisa, Despues di e kosnan aki Pablo a sali for di Atenas i a bai Korintio, i el a topa un hudiu ku yama Akila, nasí na Ponto, kende resientemente a bin Italia ku su esposa Prisila, pasobra Klaudio a ordená tur hudiu pa sali for di Roma, i el a bin serka nan, esta Pablo, i pasobra e tabatin mesun ofishi, el a keda serka nan, i nan tabata traha huntu, pasobra di ofishi nan tabata trahadó di tènt. Ke men apòstel ku por a biba di evangelio, un apòstel ku tabatin e derecho di unda ku e bai, e no ta tin ku traha, iglesia lo a kri'é, iglesia lo a sostené, pero e a disidí ku e ta bai traha. Anto el a puntra e iglesia na na Tesalónika, Ta piká mi ta hasi, pasobra mi no ta tuma nada fo'i boso? Pablo di, Wak, mi no ke nada fo'i boso, ta boso mes mi ke. Mi ke pa boso kana den e kaminda rekto. Wak, un, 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 un persona asina, si bo tabata tin ku dun'é dies elu, bo dun'é 20 elu. Pasobra su mentalidat no ta basá riba e sèn, sino e mentalidat ta riba e echo ku e tin gana di sirbi i e ta hasié pa amor. Dos Tesalonisensenan tres, versíkulo shete te 12. E ta bisa asina aki, Pasobra boso mes sa di ki manera boso mester sigui nos ehèmpel, pasobra nos no a komportá nos mes na un manera desordená meimei di boso, tampoko nos no a kome pan di ningun hende sin paga, ma ku trabou i esfuerso nos a traha anochi i di dia pa nos no ta un karga pa ningun di boso, pasobra nos no tin derechi di, no, pasobra nos no tin derechi di hasi esaki, ma nos a pone nos mes komo un modelo pa boso, pa boso sigui nos ehèmpel. Dus ki nan a hasi? Nan a traha di dia i na anochi. Ki duru! Dus nan tabata traha nan mes ku nan mes man pa nan kome, pa nan biba i atraves, alabes di esei nan tabata prediká tambe. Dus nan ta bisa wak, nos no ke nada. Nos no a kome sin paga. Dus tur lokual ku nos a kome, Nos a paga atraves di e trabou ku nos hasi. Ma mira ki amor Pablo tabata tin pa ku e filigresia. Ta sigui bisa, Pasobra tambe tempu ku nos tabata serka boso, nos tabatin kustumber di ordená boso esaki, Si un hende no kier traha, lag'é no lag'é kome tampoko. Pasobra nos a tende ku algun di boso ta hiba un bida desordená, sin hasi ningun trabou, ma ta mete den asuntu di otro hende. Awor sorto di hendenan asina nos ta ordená i eksortá den Señor Hesukristu pa traha na un manera trankil i kome nan mes pan. Ke men Pablo tabata ke tambe ta un ehèmpel pa e otro rumannan, pa nan no kere ku nan ta sinta por nada anto haña sèn. Nan mir'é? Dus nan tabata ta ta un modelo pa nan tambe. Ki mas ta sigui bisa? Echonan 20, 34, 35. E ta bisa sinki, Boso mes sa ku e mannan aki a traha pa mi mes nesesidat i pa e nesesidat di e hòmbernan ku tabata huntu ku mi. Na mi bole ripití ki Pablo ta bisa, Boso mes sa ku e mannan aki, dus papiando di su mes, a traha pa mi mes nesesidat i pa e nesesidat di e hòmbernan ku ta huntu ku mi. Versíkulo 35, Den tur kos mi a mustra boso ku dor di traha duru asini boso mester yuda e débilnan. I kòrda e palabranan di Señor Hesus ku e mes a bisa ta mas bendishoná pa duna ku pa risibí. Kemèn Pablo no a sinta prediká so, pero el a traha tambe. Boso di, Wak, mi tin ku traha pa yuda esnan, pa yuda den e obra, pa supli mi mes nesesidat. Tanten ku mi por traha, mi ta traha, pa mi no ta un karga pa e iglesia. Ki mas? 2 Korintionan 11, 2 te ku 3. Pasobra, awor ta bin, wak e amor di Pablo pa ku e rumannan, pasobra mi ta yalurs pa boso ku un yalursheid di Dios. Pasobra mi ta komprometé boso ku un esposo, pa mi por presentá boso na Kristu komo un bírgen puru. Ke men di lokual tabata interesá Pablo ta pa e hendenan ku Dios a konfia kuné, a pa e por presentá nan na Kristu Hesus komo un bírgen. Pasobra ora ku Pablo kuminsá focus riba ofrenda, diesmo, ah, esei a bin tiki, oh, mi no a kobra, Covid 19 drenta, si bo wak riba pantaya awe mi no a mustra bo, pero ta tin, mi a mira un pastor di un X iglesia, el a bisa e hendenan, keda duna, pusha sèn den e gleuf di iglesia, ora iglesia habri mi ta kue. Ke mehor finalmente su mente no tabata mes si e hendenan aki a kome, ku nan a bebe, ku nan a haña un palabra, e tabata bisa e hendenan duna diesmo, duna ofrenda, sigui duna, email, mand'é via kuenta, mand'é online, mand'é kiko, pero bo a puntra si e miembro a kome. Bo sa kuantu hende, esei ta un pastor na Merka, bo sa kuantu hende na Merka pèrdè trabou? Ora bo wak e rei di desempleo ta riba 10.000 hende pèrdè trabou. Pero e pastor no ta wak esei, e ta wak pa e kobra. E ta un di e pastornan ku ta mas, e ta kai den un di e pastornan ku ta mas riku, ku tin private jet, ku tur eseinan. Den un otro tema nos lo demostrá esaki ku su mes palabranan kon e ta papia na televishon i bisa e hendenan pa debolbé diesmo anke iglesia ta será. Anto mi ta bisa den mi mes, Pablo, ora wak Pablo mes meimei di nan, a, su focus tabata pa e hende su salbashon. Unda bèrdat, i ora mi a wak e koe mi a sinti mi malu, so mi ta bisa ambo, e hendenan ku no a komprondé e evangelio, e hendenan ku ta pará ifó pa drenta mira un kos asini, nan ta bisa, ai no, ai, mi ta drenta no i misa yu. Sea nan ta riba sea nan ta. Anto e koe ta daña evangelio. P'esei ora Pablo mira e koe, Pablo di, Wak, ami no ke nada. Ah, ta predikando e predika pa esnan ki por salba. Wak versíkulo 3. E di bisa, Ma mi tin miedu ku, meskos ku e kolebra a gaña Eva ku e astusia, ku su astusia, boso mentenan lo wòrdu desviá dor di e deboshon simpel i puru di Kristu. Dus ki tabata Pablo su miedu? Ha? E su miedu no tabata ta ku e diesmo ta bai bira tiki òf e ofrenda no ta bai drenta òf su iglesia ta será. Su miedu tabata ta pa e hendenan no wòrdu engañá. Versíkulo 11, Pakiko? E ta bisa, Pasobra mi no, e ta bisa asinki, Pasobra mi no ta stima boso, Dios sa ku mi ta stima boso. Dus ki Pablo su motivashon tabata ta? No e sèn, sino. E amor ku e tabatin pa ku e hende. P'esei el a bisa, Mi no ke nada, ta bosnan mi ke. Wak e ta bisa atrobe, versíkulo 11, Pakiko? Pasobra mi ta stima boso, i Dios sa ku mi ta stima boso. Versíkulo 13, Ma loke mi ta hasi, lo mi sigui hasi, pa mi por kita oportunidat di esnan ku ta deseá un oportunidat pa wòrdu konsiderá meskos di esun di e asuntu den kual nan ta gaba. Awor laat mi bisa esaki promé ku mi sigui. E tema aki ta un tema general. Keme e tema aki ta dediká na tur iglesia, tantu na iglesia pentekostal, mormon, adventista, metodista, katóliko, Bautista, tur iglesianan ku nos por menshoná, Testigo Jehova, tur iglesia e ta un mensahe general. Pasobra nos tur, no importá kua iglesia bo ta, fo'i dje tema aki nos tur por saka un lès. I esei ta idea awe, e idea no ta pa ataká niun iglesia personal, pero e idea ta pa trese un un pensamentu general bíbliko pa tur hende ku ta kere den Dios i esnan ku tin gana di drenta den iglesia di Dios pasobra nan ripará ku en bèrdat mester buska di Dios. I hopi be mal komportashon, mal uso di derechi, abuso di derechi ta hasi ku hendenan ku tin ku drenta ta keda pará ifó. Laat mi kue tòg un ehèmpel pa mi no ta bai les'é. Fo'i dje versíkulo p'e no bira muchu largu, pero den e buki di Hechosnan kapítulo dos, Hechos kapítulo kuater nos ta mira e ehèmpel di e e iglesia primitivo, kon hendenan ki a bende nan propiedat, bende nan kas, bende tur loke nan ta tin, pone sèn na pia dje apòstelnan, anto nan tabata kompartí Sen, ta bisa nan tabata kompartí tur kos ku tur hende, pa tur hende tabata tin igual. Entonces ki nan mira ora e Spiritu di Dios tabata move, e apòstelnan no ta tin nodi nin prediká ofrenda ku diesmo. Hendenan a duna pasobra en bèrdat nan a mira ku e obra tabata wòrdu hasí. Anto dor ku e obra ta wòrdu hasí, e hendenan finalmente ta hasi lokual ku ku nan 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 ta duna tur loke nan por duna. Wak e sigui bisa, Un Tesalonicensenan dos shete te ku ocho, Ma nos tabata kariñoso meimei di boso, Pablo ta bisa, manera un menchi ta kuida su mes yunan ku ternura. Teniendo pues un amor grandi pa boso, a agradá nos pa no solamente kompartí e evangelio di Dios ku boso, ma tambe nos mes bida, pasobra boso a bira masha stimá pa nos. Bo a mira kiko Pablo su interes tabata ta? Su interes tabata ta pasobra e tabata un obligashon i e tabata hasié pa amor. Ok, dus akinanan, mi ta bai resa tur versíkulo, nos por tuma nota di dje, saka un screenshot. Pablo a bisa, Mi ta bira tur kos pa tur hende, kon tal mi por gana e hende pa Kristu Hesus. Kiko mas? E ta bisa nan dos Korintionan 12 15, Gustosamente lo mi gasta tur loke mi tin i duna mi mes pa boso alma, aunke ta parse ku mas mi ta stima boso, ménos boso ta stima mi. Filipense kuater diesshete, No ku mi ta buska e regalo mes, ma mi ta buska e fruta ku ta akumulando na boso kuenta. A mir'é? Dus niun sentido Pablo ta tin di buska nada di nan finansieramente, materialmente, sino e tabata ke pa nan por wòrdu salbá. Pedro tambe a bisa wak, Plata i oro mi no tin. Den otro palabra, si ta di e tempu aki, lo el a bisa wak, mi no tin Ferrari, mi no tin Bentley, mi no tin kas na Jan Sofat o na Jan Til, pero loke mi tin, den e nòmber di Cristo Jesus mi ta nabe, lanta, bo kana, el a bista, el a bisa e limosnero. Akinan nos ta mira den Hechosnan dos, diesocho te ku binti, bo por les'é mas trankil despues, Pedro a bisa, Simon a ofresé Pedro un kantidat di plaka, p'e por a haña e poder di Spiritu Santu. Pedro por a bisa, Hòmber bon, hòm, hòmber ki ta duna ofrenda, el a duna nos un kantidat di plaka, laat mi tum'el. Pedro di, Min ke? Bai ku bo plaka. Peresé ku bo plaka, Pasobra e kos aki bo no por optené ku plaka. E Spiritu Santu mester ta un eksperensia personal kaminda e ta bay tuma posishon di bo bida, plaka no por kumpr'é. Pero awendia ki ta pasa? Ora ku e hende tin hopi sèn e ta haña e mihó posishon. E ta te dilanti. Pero awe Dios ta mustra nos ku e apòstelnan den pasado a no tabata importá dje esei. Dikon? Pasobra e Beibel ta siña nos e hustu su pan ku su awa ta kiko? Sigurá! Dus Pedro di ku e hòmber tene ki, e di ku Simon tene ki, ku bo plaka peresé huntu ku bo, pasobra bo pensamentu ku bo por a optené e don di Dios ku plaka. Awor mi ta kòrda esaki, den un otro tema nos lo lo mi mustra e video kaminda un pastor ta referí na e teksto aki, anto e pastor ta bisa ku Pedro ta kens. Pasobra Pedro mester a tuma e sèn for di Simon. Nos ta bai den un otro tema lo mi pas'é pa bo skucha ku e pastor su mes palabra, un pastor hopi konosí ku por sierto e tambe ta un di e pastornan ku tin hopi hopi plaka. Anto el a bisa e si lo a tum'é for dje hòmber aki. Pero ban sigui wak. Daniel 5, 16, Daniel 5, 6 te ku 7, 16 te ku 17, sorry, aki nan bo ta haña Daniel, Daniel e rei Dario a ofresé sèn, òf mihó bisa oro ku tur eseinan, El a ofresé pa e por dun'el e splikashon di e man ku ta sali skibí riba muraya. Pero Daniel a bis'é, Wak, mi ta duna bo e splikashon, pero mi no ta interesá den lokual ku abo ta duna. Nos por mir'el e den versíkulo 17, e di, Tene bo regalonan pa bo mes. Oké, den Dos Reinan, bo nos bai rápidamente pa terminá. Den Dos Reinan 5, 16 te ku 17, nos ta mira Eliseo tambe ta ninga e regalonan di Naman. Akinan nos ta mira Gehazi sí, el a kuri bai tum'é, so su mente ta riba e plaka. Akinan nos ta mira Hesus awor komo nos ehèmpel. Nos ta bai sigui e tema aki den otro okashon, kaminda nos ta mira kon Hesus a atendé ku esaki. Hesus tabata tin kompashon ku hende. Hesus a yuda hende den su nesesidat físiko, mental, spiritual. Hesus a atendé, el a kubri tur e nesesidat di hende. P'esei awe nochi e tema ta bai mas, pero mi a mira ku e ora ta bai, mi tin ku klousurá. Den un otro okashon nos lo sigui ku e skándalo den iglesia. I e ophetivo di e tema aki ta, laat mi splik'el pa nos por terminá. E ophetivo ta no pa bisa hende no ofrendá i no debolbé diesmo, sino pa e hende sigui ofrendá, sigui debolbé, pero konsientemente ku e hende, wak, un ta pa loke kos ta bai, pa e hende hasié di su kurason. Awor bo ta debolbé ofrenda hasié di bo kurason, o bo ta debolbé diesmo hasié di bo kurason, pero di otro banda esnan ku ta risibí e diesmo, E filigresia tambe ta verwagt ku e obra ta wòrdu hasí. Dikon hopi hende no ta no ta duna awe mas òf a stòp di duna? Pasobra ya nan a pèrdè konfiansa den e e lidernan. Nan a pèrdè konfiansa den e maneho di iglesia. Nan a pèrdè konfiansa dor nan mira ku e obra no ta kanando. Nan ta mira otro kos. i finalmente e miembronan ta kuminsá protestá i nan ta stòp di duna. P'esei awe, di un banda, Dios a bisa pa duna, ta mas bendishoná ku duna ku risibí. Dios, Beibel ta mustra nos ku e e e e esun ku ta prediká evangelio ta biba dje evangelio, pero Beibel tambe ta mustra nos e interes komo predikadornan ku nos mester tin, pastor, laikonan, ansianonan, Loke nos mester tin ta e amor pa e alma, su salbashon, e interes na promé lugá. Sea ku bo ta haña diesmo i ofrenda, sí òf nò, bo interes mester ta komo predikador, pasobra evangelio, e predikamentu dje evangelio ta un obligashon. I pa amor nos tin ku hasié. Manera Pablo a bisa, Ai di mi si mi no prediká evangelio. I e punto ta awe, Dia bo stòp di haña e ofrenda di diesmo, e punto ta, lo bo sigui pastoriá? Lo bo sigui prediká, lo bo sigui hasi e obra i aun mas ainda for loke bo tabata hasi. P'esei awe nos ta bai sera pa asina ei nos habri okashon den otro tema kaminda nos lo habri mas i mas den detayes di esaki. Awe ta bíbliko, nos a bai manera semper, nos ta usa e palabra di Dios pa wak den su konteksto korekto, present'ele i finalmente pa hende por komprendé ku no ta alehá bo tin ku alehá, sino ta mas serka bo tin ku hala di Dios. Dios a mustra ku tin eskándalo den iglesia ke no ta eens kuné, pero den tur tempu esei a tuma lugá. E promé asesinato tabata Kain a mata su ruman Abel i lo bo puntra bo mes kon por ta un hende ku ta sirbi Dios ta tin e aktitut ei, pero awe Dios a mustra ku tin karné i kabritu, trigu i yerba shimaron Nan dos ta krese huntu i Dios ta esun ku lo separ'é al final. Ku Dios benshoná kada un di boso. Laga nos sera di un palabra di orashon awe nochi. Tata di amor, nos ta gradisí bo yama bo danki, danki pa tur kos, Tata. I awe, Señor, nos ta pidi bo pa abo ta esun ku ta guia kada un persona kinan riba e kaminda rekto. Tata bo mira e propósito tambe di e tema djawe i Señor bo deseo ta pa kada un di nos por stima otro i traha Señor huntu pa kada un Señor por yega na e reino celestial. Nos bo deseo ta tambe Señor ku nos mente por ta enfoká riba salbashon tantu di nos próhimo i komo di nos mes. Danki o Tata nos ta pidi i gradisí o Dios den nòmber di Hesus. Amen. Asina ta ku Dios benshoná kada un di boso.